kokti salo khwai tula sigur amchai ona chuk kamingni phalnokni dugan buskangni nokhlawo IPF ti party yakalai tini tipra mothani banarong phaikya pas nokong eba 19 butar tuoi borok sawi khanareka kabangma jora romboi IPF ti party khaitomoni phiaba tini IPF ti party no jong khailia hinai jong tini tipra mothani banarong phaikya hinai saka tai chini logio tai butar silent botongo tai jongna hamjagai tonai botongkho borogo phainai hinai tai kogrika nai tongdi chini kok tv channel bureau report chini kok tv tini taman bagai IPF ti party no yakare tini tipra mothani banana romna nangkha abong ke sagate yana media bang roma hambai amo IPF ti pano kata IPF ni to hambai এখন আমি যে অনুসন্ধান যে কমান্ডে yang tipra mothabo এই সবাই nini sini mongje nak tipra IPF ti onu tam tong mane angkai rasna ko tulase ko rasna ko ni kaisa me am mong ka sini mong intam ko dara dan jokono hambai anupam ram kumar jabalma ang pate 50 Rafnagar Ancol Regional Committee ni anda Purwo Rafnagar edisi place 3 nong ward Jaksra Parani pate IPF ni primary secretary tini nang tamani bagai je IPF ti party no yakare tini tipra mothani bana romani nangkha abo jehetu kami karon ka jehetu tabuk je bubagra chini bubagra jat tipra mothawa ang IPF ti wa je tipra len santama plus chin bubagra ko tabuk jatono no ringi tongo thanjani mareba abon bagai ang bubagran logi phaika tini busu bubagra til jat tipra mothawa tini busu family no toi nang tini o jaga o phaikya sengkai tini ora pas paribar cheng je seng leadership chimi voter busu 19 voter engkai jehetu chini silent voter tongo chin sabotar jona hamjang nai rok tongo jeng borno phunukliya haipano borok jonan support engkai abon bagina asul notai kunsan kari je o dukan sabao khlaijak mani tai eba oro joining program mani abo bobo haike khlaijak ka busuk family no tai khaijak eba busuk butar oro phaika tini tipra mothani banarom phaika je IPF tini party ni je netritorok belagena hambai sini media no tini sini je bogra thansa no maribo tini oro sing pas poribar 19 buta tini oro sini IPF ta khukso sini party bo join khai sing pal khai thansa khai o gerter tirpalen no tabo tatin tunan bangai tini boror samai samilingka sing tini borok oro mala leye sini yang sini narin sini jubok tongo yang sini boys ko tongo yang botongo ay guys tini kini sini sobano tabo kerak khana bangai tini sini boba kran je nahar mong borok khaijak mo angkai sabi asram barni 33 32 puling center mo thani mo sogdiri ana chodri nang tipra mothani bo pungo bo tongmani bo angkai khwai junal ni vice chairman khoges deborma hambai